Vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Kaya tiko vei keda na Same 118:24, oqo na siga sa lesi ko Jiova, meda reki ka meda marau kina. Da taura tale na gauna vinaka oqo ena dua na itoma tale ni veiqaravi na siga edaidai ena Miracles Do Happen ena Mai TV. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da mai veirogoci ka da mai veiraici tale na bula vinaka ena mataka ni siga edaidai. Sa ka levu na vakavinavinaka turaga kei na marama ena nomuni dau taleitaka tiko na program oqo ena loma ni siga. Da vakavinavinaka kina na ituvatuva e tuvana duadua ga na Kalou me baleti keda na lewe i Viti ena mataka ni siga edaidai. Nanumi me vakatetei na vakavinavinaka ena valenivolavola liu ni Mai TV, na director, Mr Stanley Simpson, vaka tale ga kina na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vata kei iratou na ilawalawa dau ni veiqaravi ka ratou veiqaravi voli mai, eratou biuta vata na tiki, na veitiki ni program oqo me rawa kina vei kemuni na sarasara tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Sega tale ga ni guilecavi vei kemuni na sema mai na taudaku ni noda vanua, vakacakacaka, vaqito, vagade, vei kemuni na sema tiko mai e vakavuli ena mataka nikua. Keimami sa vakabula tiko yani na wekamuni lomani e Viti na mataka nikua, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Vaka tale ga kina vei keda eda sema tiko mai na ivolamata, ni sa tiko na veivanua lelevu eso na mataka ni siga edaidai, sa kidavaki tiko na vanua levu o Amerika, na vanua levu o Europe, vaka tale ga kina na veivanua vaka Esia, ni sema tiko mai na mataka ni siga edaidai. Na moi cake kei na moi ra ni vanua ni veiwabalabalavu mai Niusiladi. Sa bula vinaka na mataka nikua, ni yadra vinaka. Nuitaki ni na dua tale tiko na mataka vinaka vei keda ena mataka ni siga edaidai. Ni bera na program oqo, na Kalou sa kila oti tu na cava e ganiti keda vakavinaka ena mataka ni siga edaidai. Sa vakabula tale tiko ga na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship ena mataka ni siga edaidai, ni rawa ni ra talairawarawa vua na Yalo Tabu ni Turaga me vakayacori na program oqo. Oti tiko oqo na dua na yabaki na kena cici tiko mai na program oqo. A tekivu turaga na marama, vana, mai veimama tiko ga ni aua. Laurai na gagadre, laurai na tukuni yalo ena kena veicevacevae, na kena viritaki mai na text, na qiritaki mai, so na gauna eda sota i taoni, era tukuni yalotaka na veika vinaka sa vakayacora na Kalou ena ivatavata qoka ni Mai TV. Eda vakavinavinaka kina vakalevu, laurai ni na gagadre mai dua kina na aua ne ena mataka ni siga edaidai. Ni sa kidavaki tiko na turaga na marama ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. O sa vakayadra tale tiko ga vei kemuni ragone ena mataka ni siga edaidai. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai ragone, nuitaka ni taleitaka tiko na nomuni tiko e vale ena gauna ni vakacegu oqo, ka da vakavinavinaka kina vakalevu. Nanuma tiko, sa vo tiko oqo e vica na macawa me na tekivu tale na vuli, sa i koya na vula mai oqo. Kila ni na maroroi tiko na kato, biu vata tiko na ka ni vuli, kevaka o se bera ni gole i koronivuli, sa dodonu me tiko na nomuni ka ni cakacaka e koronivuli. Kaya vei na, ta, daru lako i koronivuli me lai kau mai na ivola me baleta tiko na kena qaravi tiko na homework ena mataka nikua, ka vakarautaka tiko na tabacakacaka ni vuli ena mataka ni siga edaidai. Au sa vakayadra tiko yani vei kemuni ragone, vinaka vakalevu na talairawarawa, na vakarogo vei nana vata kei tata ena mataka ni siga edaidai. Vei keda na veiwekani, na Miracles Do Happen sa kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Vanua cava o sema tiko mai kina, na ivatavata ni walesi, vaka tale kina na retio yaloyalo, mataka ni siga edaidai sa kidavaki kemuni tiko ena mataka nikua. Au vakayadra tale tu ga, veikidavaki tiko vei rau na italatala, digitaki mai vakamatau ena mataka nikua, eda na mai veiqaravi kina ena mataka ni siga edaidai. Talatala qase Iliasa Rovulo, vinaka saka. Vaka tale kina vei talatala qase Josateki Malani ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka tiko na ni rawa ni veivakarautaki tiko na turaga ena mataka nikua. Turaga kei na marama, veimama ga ni aua. Ena rua tu ga na iwasewase ni veimasulaki ena mataka ni siga nikua. Ni na oti tiko na ikarua ni wasewase, ena dola tiko yani na qiri. Vaka tale ga kina na text. Rawa ni o ni qiri mai, rawa ni o ni text mai ena program oqo me keitou na veivuke, veimasulaki yani ena mataka ni siga edaidai. Ena masulaki tiko e liu na matanitu, na vanua vata kei na lotu. Ni na oti na imatai ni wasewase, na dua tale tiko na ikarua ni wasewase, ni bera ni na dola tiko na qiri vei keda ena mataka ni siga edaidai. Ena Marika na kena wase 5, e kaya vaqo na marama Turi Nabalavu: O yau, kevaka au na tara na nona itutu ni sulu, au na bula. Ena loma ni dua na aua oqo, na cava ko via kaya? Na cava ko na kaya me baleta na mate qori? Na cava ko na kaya me baleta na kavoro ni matavuvale qori? Mataka ni siga edaidai au na sureta na nomu bula. Kevaka o vinakata na bula, vatusa vata kei keitou na bula na mataka ni siga edaidai. Ni na varau me na cabori tiko vei keda e vica na ulutaga me baleta tiko na noda matanitu, me baleta tiko na vanua, me baleta tiko na lotu. Au na sureti keda na veiwekani na mataka ni siga edaidai, da duavata ni da na gadreva na bula mai vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Masulaki tiko vei keda na vanua, na masulaki tiko vei keda o talatala qase Ilesa Ravulo, na masulaki tiko na vanua, sa na qai masulaki tiko na matanitu, sa na oti ya, sa na qai masulaki tiko vei keda na lotu ena mataka nikua. Rua oti na rua na iwasewase ni masu, sa na qai dola tiko vei keda na qiri ena mataka nikua na 3275136. Se ni vakota mai na nomuni text ena talevoni veikauyaki na 9072117 ena mataka nikua. Da cuva sobu na masu, na vanua o sema tiko mai kina, vakabauta, vakadinata na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka vei kemuni Turaga na veika kemuni vakatulewa kina ena siga vinaka nikua. Kemuni na Alifa, kemuni na Omeka, kemuni na vakatekivu kei na vakataotioti. Keimami qarava e dua na Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na platform qo Turaga na nomuni dolava Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na matai ni ulutaga Turaga e caba ena mataka vinaka nikua. Masulaka yani vei kemuni Turaga na vanua vinaka qo Viti. Vinaka vakalevu Turaga na yasana e 14 ena mataka vinaka nikua Turaga. Lau, Bua, Macuata, Cakaudrove, Navosa, Nadroga Turaga, Serua, Namosi, Ba, Ra. Ena siga vinaka nikua, Naitasiri, Tailevu, Rewa, Lomaiviti, Kadavu, vakakina Rotuma ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, 195 na tikina ena siga vinaka nikua. Cabora yani vei kemuni Turaga, 1000 Turaga, 193 Turaga na veikorokoro Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veiyavusa, na veimataqali, na veitokatoka Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veidela ni yavu Turaga, sa cabora yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Ni vakadinadinataka Turaga ni o kemuni ga ni na veimaroroi ni mai vanua. Ni vakadinadinataka ga Turaga ena siga vinaka nikua ni kemuni ga ni veitaqomaki tu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu nomuni dau veisotavi vakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na neimami vanua, ira na turaga bale, na marama bale. Vukea Turaga na veitamata Turaga taucoko Turaga ena siga vinaka nikua Turaga. Vukei keimami Turaga me keimami kilai kemuni Turaga. Me keimami vakadinadinataka, me keimami vakabauta Turaga. E dua na Kalou e bula tiko Turaga, e vala tiko ena vuku i keimami. Me keimami vakadinadinataka ena siga vinaka nikua Turaga. It's not by power, not by might, but by your spirit Turaga ena siga vinaka nikua. Sa masulaka yani Turaga neimami vanua ena siga vinaka nikua. Me vakadinadina o vuravura ena siga vinaka nikua Turaga. Na nomuni veimaroroi Turaga neimami vanua Turaga. Na kena yaco mai na mate oqo Turaga. Sega ni dua Turaga e mate Turaga neimami vanua. Keimami vakavinavinakataka Turaga na yacamuni Turaga. Yaca se bera vakadua ni veisau. E yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula ena siga vinaka nikua. Dina kina nomuni vosa Turaga, e lako mai na daubutako me mai butako. Ravuravu varusa Turaga, ia kemuni lako mai me rawa na bula me rawa vakalevu sara. Ni qai vakayadrata Turaga na tamata kece Turaga e lewe tu ni vanua vinaka o Viti. Vakayadrata neimami vakasama, neimami bula Turaga. Matai keimami vakayalo Turaga me keimami yadradravaki ena siga vinaka nikua. Tu saqata cavuraka Turaga na yalo e veivakatotogani mai vanua Turaga. E yalo Turaga ni dokadoka Turaga, yalo ni lecaika Turaga, yalo ni beci kemuni Turaga, yalo ni sega ni qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena mataka vinaka nikua. Vukei keimami ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga na yasana taucoko ena mataka vinaka nikua Turaga, ni keimami vakadinadinataka Turaga. O kemuni ga Turaga dodonu mo ni laveti. Kemuni ga dodonu mo ni rokovi ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika kemuni sa tuvunaka tu neimami vanua. Keimami vakavinavinakataka Turaga nomuni veimaroroi, nomuni veitaqomaki. Vinaka vakalevu Turaga nomuni veivakabulai neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni veisautaka tiko neimami vanua. Vinaka vakalevu na veika kemuni vakatara Turaga. Me tekiduru na veitamata kece ga, me vakatusa na veitamata kece ga. Ni kemuni sa Kalou duadua ga Turaga. Veika kemuni vakatara Turaga me yaco tu neimami vanua Turaga. Ena siga vinaka nikua, so na matavuvale era dabe ena mataka vinaka nikua Turaga, so era sega ni cakacaka, so era lako curuma na dredre ena mataka vinaka nikua. Au sa nanuma na nodra bula Turaga na siga vinaka nikua. Veimatavuvale Turaga, na veiyasana, veitikina, veikorokoro, era dabe, era vakarorogo ena mataka vinaka nikua. Mera kila ni dua na Kalou ena dodo na ligamuni Turaga. Dina nomuni vosa, e kalougata na tamata e vakararavi kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Vukea Turaga neimami vanua Turaga, me keimami vakabauti kemuni. Vakabauta tiko na dina ni nomuni vosa Turaga. Takali o lomalagi, o vuravura. Nomuni vosa e tudei ka tawamudu Turaga. Kauta laivi Turaga na yalo ni rere, yalo ni taqaya Turaga, yalo ni nuiqawaqawa, na veiyalo cala kece ga Turaga. Spirit of fear Turaga, e curuma neimami bula. Ni vakarusa ena siga vinaka nikua. Solia vei keimami me keimami dei vakabauta, Turaga, na siga vinaka nikua. Because we do not walk by sight, we walk by faith. Keimami lako ena vakabauti kemuni na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, Turaga nomuni na vakayaco ka ni mai vanua. Me na vakadinadina tiko ga Turaga ni dina nomuni vosa. Kalougata na tamata e vakararavi kemuni, ka nuitaki kemuni duadua ga na siga vinaka nikua. Caba yani vei kemuni na mata ni ulutaga na vanua ena siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka Turaga, keimami ciqoma Turaga na nomuni veivakabulai, nomuni veisotavi, veimaroroi ni mai vanua. Ena mataka vinaka nikua keitou masu, sega tale dua na yaca, yacamuni ga Jisu, yaca me neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Vakalomalagi, au tagi mai vei kemuni na agi vei kemuni na mataka vinaka na siga nikua, vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni ni Kalou cecere, kemuni Kalou e duabau ga, Kalou e bula. Kemuni tubu vata kei kemuni ga Turaga. Kemuni tawa la ni tawa vakacavacava. Vinaka vakalevu, kemuni na Alifa na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni a buli na vuravura oqo Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni vakaliliga na kalokalo na matanisiga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni buli na veika kece ga wili kina kemuni na nomuni tamata. O, vinaka vakalevu Turaga. Ena siga vinaka nikua, au tagi Turaga ki vei kemuni Turaga. Au tagica na nodra bula kece sara Turaga na veiliutaki na matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga, Turaga na Peresitedi George Konrote, na Turaga na Prime Minister Honourable Voreqe Bainimarama. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodrau bula, au tagica vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai boromi rau tu nomuni dra tawa cala. Kemuni kaya na Roma 13:1 ni veiliutaki sa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, na yalomatua, na vakatulewa matau, na bula vinaka Turaga. E rau sa vakatulewa matau, veiliutaki vinaka na matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou bula na cabinet ministers, na ivukivuki ni cabinet minister, ratou tutaka vata Turaga, ratou veitokonitaka vata na veivakatulewa Turaga kei na cicivaki na matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaravi vinaka sa vakayacori tu me yacova mai na siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaravi vinaka vei ira na tauvimate na COVID-19. Vinaka vakalevu Turaga era sa bula kece Turaga. Vo tiko beka lewe vica Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na vakatulewa matau Turaga. Vinaka vakalevu veiqaravi vinaka o ira na tabana ni bula Turaga. Ra veitokoni o ira na ovisa. Vinaka vakalevu Turaga na mataivalu Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au vakavinaka, au laveti kemuni Turaga. Vinaka vakalevu nomuni dau rogo masu Turaga. Dina sara nomuni vosa na Jeremaia 33:3 ni a kaya, dou kaci mai vei au, au na rogo vei kemudou, au na vakatakila tale ga vei kemudou na veika vuni talei dou se sobu kila Turaga. Au tagica na nodra bula Turaga. O na siga nikua na veiliutaki vinaka na nodra bula na chief executive officers, ira na permanent secretaries Turaga. Ena matanitu ko Viti, wili kina Turaga na private sectors, ira na NGOs Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na vakatulewa matau Turaga. Kemuni Turaga ni a kaya na Jeremaia 1:12, kemuni dau wanonovu tiko ga na nomuni vosa. Kemuni qai veivuke ni qai veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga mera na cuva, mera na rerevaka na nomuni vosa ni qai veivuke veisotavi ira Turaga. Dodonu tu ligamuni loloma Turaga. Baleta kemuni kaya na Aisea 59:11, Aisea 59:11, ni sega ni lekaleka ligamuni me ni vakabulai. Se bibi delagamuni mo ni sega ni rogoca na neimami tagi. Vinaka vakalevu Turaga. E dua na ka dau tawasei keimami mai vei keimami na neimami vala cava. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veilaveti Turaga. O ki na matanitu ko Viti Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Nodratou bula tale ga na to ni veisaqa. Ia tarai na mata yalodratou Turaga. Me ratou na veitokoni Turaga. Ena kena cicivaki tiko na matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga. Na vuku donu, na vakatulewa matau Turaga. Na cicivaki vinaka Turaga. O ni veitabana kece sara ni matanitu ko Viti. O ira na veimatavuvale. E rawa na veiliutaki na matanitu ko Viti. Na Radini Pre, rau na First Ladies Turaga. Wili kina na nodrau sosoli, makubudra Turaga. Era veitokoni, vukevuke yago ni matavuvale Turaga. Sa vinaka na matavuvale, sa vinaka tale na veiliutaki. Vinaka Turaga bula kece na, o ira na Radini ministers Turaga, o ira na isolisoli, makubudra. O vinaka vakalevu Turaga. Era sa veitokoni Turaga, kena qaravi na itavi. Vinaka vakalevu Turaga, e taucoko na bula. Taucoko na veiliutaki Turaga. Savasava Turaga. O vinaka vakalevu Turaga, baleta kemuni kaya Turaga, matai ni Pita 1:16. O koya mo dou qai yalo savasava, baleta o Kalou yalo savasava. Kemuni dau veisotavi ga Turaga ni tiko na savasava. Vinaka vakalevu Turaga. Na veiliutaki vakadodonu, vakasavasava Turaga. Me laveti tiko na yacamuni. Jisu ni vakabula. Turaga Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka vei kemuni na mataka ni siga nikua. Keitou vakavinavinaka vakalevu Turaga na Kalou ni masulaki tiko vei kemuni na ulutaga. Ka keimami vakabauta Turaga ni sega tale ni dua ena rawa ni takoso. O i kemuni duadua ga na mataka ni siga edaidai. Cabora vei kemuni Turaga na lotu i Viti na mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou na veisoqosoqo lotu ko ni digitaka. Na veisoqosoqo lotu Turaga ko ni vakatara mera tiko i Viti na mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Tamaqu keimami sa nanuma na nodra bula kece sara na qase levu ni veisoqosoqo lotu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu, vinaka vakalevu nomuni veidigitaki, vinaka vakalevu na nomuni veikacivi, vinaka vakalevu Turaga na raivotu ko ni biuta ki na mata ni yalodra yadudua ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou na mataka ni siga nikua. Tamaqu sa masu na mataka ni siga edaidai me keimami na tiko ga na inaki levu ko ni veikacivi kina Turaga. ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, sa masu na yalo ni cakacaka vata, yalo ni veirogorogoci, yalo ni duavata Turaga na Kalou, yalo ni veitauriliga ena neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na qase levu, na vei nodra bula na italatala qase, nodra bula na qase ni lotu, nodra bula na ivavakoso. Keitou veinanumi ki vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Tu na veika Turaga na Kalou e vakacalakataki tu ena loma ni lotu. Tu na veika Turaga na Kalou e sega tu ni vakaoti ena loma ni valenilotu. Tu na veika Turaga na Kalou keimami sega ni vakayacora na nomuni tamata ena vakataotioti ni gauna oqo. Ia Tamaqu, keitou masu na loma ni studio oqo ka ituraki ena mataka ni siga edaidai, ni keitou duri tiko Turaga ena vuku ni nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na veika sa vauci e vuravura e vauci mai lomalagi. Na veika e sereki e vuravura e sereki mai lomalagi na mataka ni siga edaidai. Sa masulaki vei kemuni Turaga na veitiki ni yago i Karisito ena neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Turaga, me vakalesui mai na kaukauwa. Na kaukauwa Turaga ka ra cabora kina na vanua oqo o ira na neimami qase kei vei kemuni. Kaukauwa Turaga sa tekivu me luluqa. Kaukauwa ni lomani kemuni, na kaukauwa ni veiwekani vata kei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Levu na ka sa vakabibitaki Turaga. Levu na ka Turaga sa mai lomani ka vakauasivi na mataka ni siga nikua Turaga, sa mamada na nomuni vosa. Koya gona Turaga na mataka ni siga edaidai, keimami sa masu na neimami Kalou, keimami cabora vei kemuni Turaga o ira kece sara na neimami lotu i Viti na mataka ni siga edaidai. Me keimami lomani kemuni Turaga vakayalo, qaravi vakayalo, qaravi vakaidina Turaga na nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Vesuki na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto Turaga, na yalo ni lotu makawa, yalo ni lotu vakarairai, na veidraki ni bula sa tekivu me basika Turaga ena neimami qaravi kemuni na mataka ni siga edaidai. Sa yali kina Turaga na ikanakana ni veiwekani vata kei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, au sa masu na mataka nikua ni vakalesuya na yalo ni gadreva, yalo ni via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu. Me keimami mateca na nomuni loloma, me keimami mateca na nomuni savasava ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka nikua. Veiyago i Karisito e Viti, na veiloma ni koro Turaga, me dola na kena vunautaki na nomuni vosa na mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka tiko vei kemuni Turaga. Keimami sa ciqoma tiko Turaga ni dua na Viti vou ena veisiga ni mataka. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami mai ciqoma tiko Turaga na matanitu vou, na neimami vanua Turaga na Kalou, sa ciqomi tiko Turaga na Kalou na kawa tamata i Viti ena mataka nikua, na vakanananu e laveti kina na yacamuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Turaga, oqo na neitou masu, vakalesui tiko mai nomuni na lagilagi, na cecere, na dokai. Masu ena vakavinavinaka ena vukumuni ga o Jisu, sa yaco me neimami iVakabula, dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Ena Miracles Do Happen ena Mai TV, saravi ka rogoci, ka da vakavinavinaka kina vakalevu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Mai vakacavari tiko vei keda na imatai ni wasewase ni masu, turaga kei na marama, na vakarau meda na yaco yani na ikarua ni wasewase ni masu ena mataka ni siga edaidai. Sa i koya na kena masulaki tiko vei keda e vica na ulutaga ena mataka nikua. Vanua eda sema tiko mai kina, na vanua eda sarasara tiko mai kina. Duavata tiko mai ni da na nanuma tiko na noda vanua, nanumi tiko na lotu, ka vakauasivi na noda matanitu ena kena soli tiko na vakanananu, na vakasama e vakalou, ena kena cicivaki tiko na noda matanitu ena mataka vinaka ni siga nidai. Talatala Qase Ilesa, na cabora tiko vei keda na ikarua ni wasewase ni masu, sa i koya na imatai tiko ni ulutaga ena mate e veitauvi tiko ena rauta na vica na vula sa oti, na kena mai tekivu tiko na yabaki sa oti ena mataka ni siga nidai, ka mai vakacaca sara tiko vakalevu na loma ni yabaki oqo. Ka da nuitaka na mataka nikua na kisi sa mai yaco, mai tu vakadua, ka da vakavinavinakataka kina na nona veivakabulai na Kalou ena mataka ni siga nidai. Sega ni dua e se kau tani kina na nona bula, ka da vakarokorokotaka tiko kina na Turaga ena mataka nikua. Masulaki tale tiko ya, vakavinavinakataki tiko na Kalou na nona dau rogo masu. Na kena ikarua ga, Talatala Qase Malani, na masulaki tiko na o ira na noda dau ni veiqaravi. Era veiqaravi tiko na nasi, na vuniwai, o ira na ovisa, era cakacaka tu na siga vata kei na bogi ena mataka ni siga nidai. Vaka tale ga kina, ni lako tiko i vanua na COVID-19, e lako mai wasawasa na o TC Harold ena mataka ni siga nidai. Nanumi tale tiko ga na kena vakacokotaki tiko na veikorokoro. Au kila ni so vale qai sara na nodra vale. Na timi ni Miracles Do Happen e vakauta tiko yani na vakanuinui vinaka ni soqosoqo lotu, vaka tale ga kina na loloma masu tiko yani vei keda kece sara, se vei keda na weka eda sema tiko mai, vale qai tiko na noda vale ena mataka ni siga nidai. Nanumi tale tiko ga na nodra bula kece sara na sema tiko mai, era so era vaka se bera tiko ni taucoko na nodra vale ena mataka nikua, na veivuke vakamatanitu era gadreva. Ni na nanumi tale tiko ga na qaqa ni masu oqo ena mataka ni siga nidai vata kei na kena ikatolu, nanumi tiko na economy ni noda vanua, ena noda ivoli ena mataka nikua. Sa rauta duadua ga na Kalou me na mai veisotavi, me na mai veivakarautaki ena mataka vinaka nikua. Cuva sobu vata kei keitou na masu ena mataka nikua ni da na veisemati tiko ena mataka ni siga nidai. Ni na oti ga na ikarua ni wasewase oqo, turaga kei na marama, sa na dola sara tiko vei keda na qiri, rawa ni da qiri mai, rawa ni da text-taka mai na noda leqa me na nanumi tiko ena masu ena mataka ni siga nidai. Talatala Qase. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka yani vei kemuni Turaga nomuni veimaroroi Turaga, nomuni veivakabulai Turaga ni mai vanua Turaga. Vakadinadinataka Turaga na siga vinaka nikua Turaga ni kemuni ga Turaga ni kila Turaga na veika kece e lako curuma Turaga na vuravura ena mataka vinaka nikua. Io keimami vakavinavinakataka na mataka vinaka nikua Turaga nomuni veivakabulai Turaga vei iratou na bula Turaga ena siga vinaka nikua Turaga. Sega ni dua na rogo ni dua mate Turaga, na mate Turaga e tauvi mai Turaga, veitauvi mai Turaga ni mai vanua. Keimami vakadinadinataka ga ni sa i kemuni duadua ga ena siga vinaka nikua. Keitou vakavinavinaka ena mataka vinaka nikua Turaga nomuni veivakabulai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Turaga nomuni dra. Vinaka vakalevu Turaga, e vakadinadina o vuravura Turaga, e vakadinadina Turaga na matanitu o Viti Turaga, vakadinadina Turaga na veitamata Turaga, na veiqaqa ni masu kece Turaga e dau nanumi tu kina na bula Turaga. O ira na tu veimate tu Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga, ira tauvi ira tu na mate na COVID-19. Keimami mai raica tu Turaga, keimami vakadinadinataka Turaga nomuni takoso Turaga, nomuni veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai levu. Vinaka vakalevu Turaga nomuni dra. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Turaga nomuni veivakabulai Turaga nodra bula Turaga. Baleta ni kemuni ga Turaga ni kila Turaga na dra e drodro. Kemuni kila Turaga na veimasela Turaga, na veiviko na sui Turaga. Kemuni ga Turaga ni bulia ena siga vinaka nikua Turaga. Ni lewa na cagi, ni lewa Turaga na kalokalo. Veika kece ga Turaga, e sega ni dua na ka e dela ni vuravura oqo me dredre Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Dua na Kalou keitou masuta ena mataka vinaka nikua Turaga. Keitou laveta na liga i keitou Turaga me keitou vakavinavinakataka Turaga. Keimami vakavinavinaka Turaga na vanua o Viti Turaga. Keimami vakavinavinaka Turaga na nomuni veivakabulai, nomuni veimaroroi Turaga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Turaga ni sega tale ni dua na kisi Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni sega ni dua na mate Turaga. Keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka vinaka nikua ni dina nomuni vosa Turaga. Io ena yaco koya dou sa masuta na yaca i Jiova, ena bula ena mataka vinaka nikua. For those who call upon your name will be saved Turaga. Keimami vakavinavinakataka Turaga na veidomo ni tagi Turaga, veiqaqa ni masu Turaga e rogo yani vei kemuni Turaga. Veitagi dula Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Keimami raica Turaga na dina nomuni vosa ni sega ni lekaleka na ligamu Turaga ena mataka vinaka nikua. Sega ni didi na daligamu Turaga mo ni rogoca neimami masu. Neimami ivalavala ca ga e dau tawasei keimami mai vei kemuni. Dina kina nomuni vosa Turaga, even when we are unfaithful, you remain faithful Turaga. Levu na gauna keimami sega ni yalodina Turaga. Io kemuni yalodina Turaga neimami vanua Turaga. Nomuni vakaraitaka tiko Turaga na ligamuni Turaga. Takoso tiko Turaga ena loma ni bula ni ratou na tu veimate. Vinaka vakalevu nomuni veivakabulai. Keimami sa ciqoma Turaga ena mataka vinaka nikua. Keitou ciqoma Turaga o ratou na vo Turaga se tauvi iratou tiko Turaga na siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na boroya tiko neimami vanua. Boroya tiko na bula Turaga, nodra bula Turaga era tauvi mate Turaga. Vanua era vakarorogo mai kina, vanua eratou davo mai kina. Ubi iratou Turaga ena nomuni dra savasava. Me vakadinadina o Viti, vakadinadina na veivanua, na veitamata Turaga. Era na veiliutaki Turaga. Keimami taucoko Turaga ni o kemuni ga ni cakava tiko ena mataka vinaka nikua. Because it's not by power, not by might, but by your spirit ena mataka vinaka nikua. Keitou vakavinavinakataka ena mataka vinaka nikua. Keitou tara tale ga ni tou tutu valuve ni Kalou, tu saqata, cavuraka na mate oqo Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Keitou sa claim-taka, keitou sa ciqoma Turaga me history ni vuravura Turaga. Ni sega ni dua e mate Turaga, sega ni dua e mate ena vanua vinaka o Viti ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me na rokovi, me laveti, me lagiti tu ga na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Keitou masu sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu, yaca mai neitou Turaga vakabula dina duadua ga. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, taura tale noqu tutu valuve ni Kalou na mataka vinaka siga nikua, au sema masu tale vei kemuni Turaga. Au tagi tiko yani vei kemuni Turaga baleta ni vakabauta na nomuni vosa. Na Jeremaia 33 ni a kaya, dou kaci mai vei au na rogo vei kemudou, au na vakatakila vei kemudou na veika vou tale dou sega ni kila. Kemuni kaya tale na Turaga, Tiko Voli mai na Lekutu wase 23:19. Ni kemuni sega ni tamata mo ni vosa lasu, se luve ni tamata mo ni veivutuni. Ka ga ni tukuna yaco, ka ga ni yalataka e soli, vinaka vakalevu Turaga. Au tagi tiko vei kemuni ena mataka nikua, na liu vakabauti kemuni. O vakanuinui ga vei kemuni, vinaka vakalevu Turaga, au tagica nodra bula, na bula na frontliners Turaga. O ira na veiqaravi tiko na COVID-19 Turaga. O ira na vuniwai, na nasi, mai vua na minisita. O vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke vei koya Turaga. Vakakina Turaga vei ira kei ira na vuniwai Turaga. O ira kece Turaga na nasi Turaga. O ira na veivuke e valenibula Turaga. Ni qai veivuke na nodra qaravi na tauvimate Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me taqomaki, me ra borobi nomuni dra talatala. Kua ni dewa vei ira na mate oqo na COVID-19. Vinaka vakalevu Turaga. Buli nodra matavuvale. Era veisotavi, dina levu na gauna era na veiwaki Turaga. Solia tu na vakacegu. Veivuke, veisotavi ena matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga nodra bula kece na ovisa. Era dau yadra na bogi Turaga. Me yadrava tu na lawa ni matanitu. Kena rokovi tiko Turaga na curfew. Vinaka vakalevu Turaga. Yadravi ira nomuni doro ni siga. Nomuni duru buka na bogi. Veidubati ira nomuni agilosi sa lewa me ra sa qaravi itavi vakavinaka Turaga. Tarai kemuni na lewe ni matanitu, kemuni na lewe ni vanua Turaga, keimami sa veitokoni na nodra qaravi itavi. Vinaka vakalevu Turaga. Qai veivuke tale na nodra dui matavuvale. Ra veiyawaki tu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, me kua ni takoso ko vu ni ca Turaga. Qai vakatikitiki koya tani Turaga, me taucoko tiko na matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na nodra bula mataivalu Turaga. O ira dau bokoboka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, o ira na mataivalu e wai, era sa vukai, era sotavi. Tavi ira qaravi na siga nikua Turaga. Ra veitomani tale tiko ga Turaga, na kena qaravi nodra vakacokotaki Turaga. O ira Turaga vakaleqa ena Cagilaba Herald. Vinaka vakalevu Turaga, veivuke na veisotavi, taqomaki na bula. Dredre ni itavi e qaravi, ni qai solia tu na vakacegu kei na kaukauwa, na vakasama, na vuku, na yalomatua kei na vakatulewa matau. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me ra sa vukei, me ra sa taqomaki, vinaka vakalevu Turaga, qai lai veijiri sara Turaga. Ra qaravi nodra itavi ena yalodina. Vinaka vakalevu Turaga, na siga vinaka nikua. Au tagica tale na nodra bula Turaga. Veivakacokotaki tiko ena Cagilaba oqo Herald Turaga. Veivakacaca mai cakava na veikorokoro, na veiyasai Viti, vinaka vakalevu Turaga, yasana ko Kadavu, na yasana o Lau, na yasana ko Rewa Turaga, Tailevu, Naitasiri. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke, ni qai takoso Turaga. Vei ira na vakaitavi, ira beka na DISMAC Turaga, o ira na NGOs Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na waqa beka ra veikau tiko Turaga. Qai veivuke vei ira kapitani na kena kau na waqa, na veisotavi na nodra bula Turaga. Dredre ni bula era na sotava. O ira na vakaleqai na Cagilaba Turaga. Solia vei ira na vakacegu Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me ra sa vukei, me ra sa sotavi. So beka na veivuke na bera yani Turaga. Sega ni yacovi ira. Qai vukei ira tiko Turaga. Me ra bulataka na nomuni vosa, baleta kemuni kaya. Maciu 4, Luke 4, ni sega ni bula na tamata na madrai duadua ga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni na solia na vakacegu, ni sega na vakacegu. Vinaka vakalevu sara Turaga, au tagica tale na nodra bula Turaga. O io Turaga, o ira kece Turaga na vakaleqai. Nodra bula vakamatavuvale, vakabibi na cakacaka Turaga. Ena revurevu ni mate oqo COVID-19 Turaga. Lelevu sa tu ga e vale, sa sega na cakacaka. So e cakacaka tiko sa musu vale ena isau. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke na loma ni matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga, qai tara ga na mata yalodra Turaga. Me ra vakabauta na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa Turaga, ni a kaya, o koya e kauta na nomuni vosa, ena sotavi tale ga mai na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga, qai veilaveti, solia vei ira na vakacegu, baleta kemuni na Tui ni sautu, na Prince of Peace. Vinaka vakalevu Turaga. Vakaloqaqataki ira, vukei ira Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga. Me ra sa borobi nomuni dra talatala. Taucoko na matavuvale. Na mate takara ni dewa Turaga, kauta laivi ena yaca i Jisu. Au sa kaciva na sautu, na saunilagi, matavuvale kece sara. Ena siga nikua, veisiga ni mataka, Jisu ni vakabula. Turaga Jiova na neitou Kalou, keitou vuivuke masu tiko vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Sa nanumi tiko vei kemuni Turaga na Kalou na economy ni neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na veika e tu vakataki ena loma ni palimedi. Neimami sa vakila Turaga na Kalou so na itukutuku Turaga na Kalou, me baleta ni sa tekivu Turaga na Kalou me siro tiko Turaga na ka vakailavo na mataka ni siga edaidai. Keimami masu na mataka nikua Turaga na veika sa vakilai ena loma ni kabani, na ka e vakilai Turaga na Kalou ena veivanua ni veivoli eso. Keimami masu Turaga na Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni oni na vakayaco ka na mataka nikua. Kaya na nomuni tamata o Akeai, na nomuni na siliva, e nomuni na koula ena mataka nikua na noqu Kalou. Kaya na nomuni tamata o Tevita, e nomuni o vuravura kei na ka kecekece ga sa sinai kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sa masulaka vei kemuni Turaga na ka vakailavo, masulaka vei kemuni Turaga na economy ni neimami vanua ena mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na neimami nuinui. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni vakacegu e sega ni solia na ilavo. Na vakacegu ko ni solia duadua ga na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou nomuni na solia tiko na yalo ni vakacegu vei ira era vakasaqara, vei ira na veiliutaki na noqu Kalou ena kena tabana, o ira era raica, o ira Turaga na Kalou era kila, era fikataka Turaga na Kalou na iwalewale. Na mataka ni siga nikua keimami sa masu na mataka ni siga edaidai, ni na soli tiko na vuku, ni na soli tiko na yalomatua Turaga ena kena vakayagataki Turaga na veiwalewale eso me rawa ni maroroi tiko kina neimami matanitu Turaga na economy ena neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na mataka nikua, nomuni na vakayaco ka tiko, nomuni na veisotavi tiko Turaga, nomuni na veisereki, nomuni na veivakabulai tiko na Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga na vuku ko ni solia vei Solomoni, Turaga na yalomatua ko ni a solia vua na nomuni tamata me cicivaka kina Turaga na matanitu. Keimami sa masu na mataka nikua na noqu Kalou, ni koya vata oqori Turaga na vuku, sa i koya na vu ni vuku, sa i koya na rerevaki kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vakaliuci o kemuni ena vanua ni cakacaka. Me vakaliuci o kemuni Turaga na neimami matanitu. Me vakaliuci o kemuni Turaga na Kalou ena tabana e raica vakatabakidua Turaga. Turaga na ka me baleta na ilavo ena neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, sa vakatusai ni na tubu cake Turaga na Kalou na inuinui kei Viti ena veisiga ni mataka. Na veika Turaga na Kalou ni veivoli, keimami sa masu na mataka nikua na noqu Kalou, ni keimami na sarava, keimami na raica votu Turaga, ni na sega ni dua na ka e leqa, ena sega ni dua na ka Turaga e vakilai ena loma ni vanua oqo Turaga, ni se na dravudravua e vakilai mai na veiyasai vuravura na Kalou. Keimami na vakila tiko na vakacegu, baleta ni ko ni sa veiliutaki tiko na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, sa masulaki vei kemuni Turaga na vakanananu Turaga, na kena vakananumi, na kena biu vata Turaga na Kalou, na ministry e raica vakatabakidua Turaga na tikina oqo. Sa masu na mataka ni siga nidai, nomuni na solia tiko Turaga vei na ministry oqo Turaga na vuku kei na kila ka vakalomalagi ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, keitou sa duavata ena mataka ni siga nidai. Tu saqati Turaga na yalo ni rere, yalo ni nuiqawaqawa, yalo ni tawa vakabauta na noqu Kalou, na yalo ni nuitaka tiko na ilavo, yalo ni nuitaka tiko na tamata. Me keimami sa vakararavi ga vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na katuba tadola. Vinaka vakalevu Turaga na veika ko ni na vakarautaka Turaga na Kalou. Ni kaya tiko na nomuni tamata o Tevita, i Jiova, na noqu vinaka sa vu duadua ga mai vei kemuni. Tamaqu, na mataka ni siga edaidai, veimatanitu sa tasogo mai, na veika vakailavo Turaga, na ka ni veivoli Turaga, tasogo mai na mataka ni siga edaidai. Ia keimami sa vakavinavinaka Turaga na Kalou, ni tadola tiko o lomalagi ena mataka ni siga edaidai. Na katuba ko ni sa dolava, ena sega ni dua na tamata ena sogota rawa ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka nikua, me laveti, me rokovi, me dokai. Keitou sa duavata na mataka ni siga edaidai. Nomuni na vakayaco ka Turaga ena mataka nikua. Turaga, keitou sa vakavinavinaka, keitou sa ciqoma Turaga na veiulutaga ni masu ko ni na vakayaco ka kina Turaga na mataka ni siga edaidai. Matai ni wasewase, mai vakayacori qo na karua ni wasewase ni masu. Tamaqu, keitou sa masu na mataka ni siga edaidai, nomuni na vakayaco ka, nomuni na veivakarautaki ena mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki tiko na yacamuni. Masu ena vakavinavinaka, sega tale ni dua na yaca, yaca ni Luvemuni ga o Jisu, sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Veikidavaki tale vakadua vei keda na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nidai. Da vakavinavinaka vakalevu vei keda eda veisemati tiko mai. Na naba ni talevoni na 3275136, rawa ni o sema mai kina ena mataka nikua kevaka tiko na nomu dredre, tiko na nomu leqa, sa tu beka ga i vale, tauvimate, na kena ivakarau, dau dola tiko vei keda na qiri ni mai oti tiko e vica na ulutaga ni masu ena mataka ni siga nidai. Ke rawa tale ga ni o text mai na 9072117, naba ni talevoni qori, veikauyaki, rawa ni o ni text tiko mai kina ena mataka ni siga nidai. Veikidavaki tale yani vakadua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, na vanua cava o sarasara tiko mai kina ena mataka vinaka nikua, ni sa kidavaki tiko ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa na dola tiko vei keda na text, so na text sa tiko rawa ni na vakarau me na wiliki tiko vei keda ena mataka ni siga nidai. Kevaka o sarasara tiko mai na mataka nikua, o wiliki e dua na text qai tautauvata kei na ka o lako curuma ena mataka ni siga nidai, au na uqeta na nomu bula na mataka nikua. Duavata mai ena veimasulaki ena mataka nikua, ciqoma na veivakabulai mai vua na Turaga ena mataka ni siga nidai. Talatala Qase Ilesa, rua tiko na text me na masulaki mada vei keda ena mataka ni siga nidai. Na matai ga qo mai Levuka. Mai Levuka sara, dou sa bula vinaka mai Levuka, yadra vinaka ena mataka vinaka ni siga nidai. Na heart problem. Na mataka nikua, gadreva tiko na veimasulaki ena mataka ni siga nidai, vata kei na kena ikarua ga, dua na iliuliu ni vuvale e text-taka tiko mai, na bula ni veicudruvi sa levu ena neitou vuvale, vata kei na veiba, na veivala ena loma ni vale. Na veivala vata kei na veiba ena loma ni vale, gadreva tiko mai me masulaki, vata kei na kena ikarua, na text gole sara tiko mai Lautoka, me nanumi na masu na heart problem ena mataka ni siga nidai. Kevaka o vakila ni o sarasara tiko mai na mataka ni siga nidai, dua na sema ni text qo e wili kina na nomu bula, ciqoma na qaqa ni masu qo ni na masu vei keda o Talatala Qase Ilesa ena mataka vinaka ni siga nidai. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na text Turaga e wili rawa tiko vei keitou Turaga ena mataka vinaka nikua. Keitou vakadinadinataka Turaga na siga vinaka nikua Turaga ni dua na Kalou keitou masuta ena mataka vinaka nikua Turaga, vakabauta Turaga ni dau veivakabulai Turaga o kemuni na siga vinaka nikua. Sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Masulaka yani vei kemuni Turaga na text Turaga ni turaga marama text tiko mai Turaga na nona uto Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga, sa biuta yani vei kemuni Turaga na uto Turaga ni tamata text tiko mai na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Mai na vei artery Turaga, na vei veins Turaga, na vessel Turaga, na vei masela Turaga, na vanua e drodro kina na dra Turaga, sa masulaka yani vei kemuni Turaga. Na uto ya Turaga, sa cabora yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Ni na veivakabulai o lomalagi na mataka vinaka nikua Turaga. Ni na semata Turaga, ni na veisautaka Turaga na uto ya me ka vou Turaga. Me vakadinadina Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua Turaga. Na vanua e yaco kina na tamata Turaga, na vanua mai cava kina na tamata, vanua mai cava kina na vuku vakatamata, na vuniwai ena mataka vinaka nikua Turaga. Ya na vanua kemuni tekivu kina Turaga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai Turaga. Keitou sa ciqoma Turaga na bula ena mataka vinaka nikua Turaga. Keitou sa ciqoma Turaga Jisu Turaga na healing Turaga ena nona bula. Ciqoma Turaga na restoration Turaga. Vakakina na deliverance ena nona bula Turaga. Vanua e vakarorogo mai kina, vanua e dabe mai kina, me na vakila ena mataka vinaka nikua Turaga. E dua na ka Turaga e tara na nona vakanananu. Tara Turaga na bure dela na yaco na qeteqete ni yavana Turaga. Vakila Turaga ni ceguva Turaga. Ni ceguva tale Turaga na yagona Turaga. Lumuta tale na nona bula ena mataka vinaka nikua. Me vakadinadinataka ena mataka vinaka nikua ni bula e dua na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bulabula vinaka. Vinaka vakalevu na vuavuai ena mataka vinaka nikua. Sa ciqomi tale ga Turaga na mataka vinaka nikua Turaga na karua ni text Turaga. Masulaka yani vei kemuni Turaga na matavuvale Turaga. Veiba Turaga e yaco tiko Turaga. Dina nomuni vosa Turaga, e lako, sega ni lako mai na daubutako me butako wale ga. E ravuravu qai vakarusa na bula Turaga. Io kemuni gole mai me rawa na bula me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga na qai veisiko Turaga na loma ni matavuvale ena mataka vinaka nikua Turaga. Keitou sa tu saqata cavuraka Turaga. Yalo ni cudru Turaga, yalo ni veiba Turaga, yalo velavela Turaga, e veivakatogai na nodratou bula ena mataka vinaka nikua. Saga tiko me veibasuraki, saga tiko me butakoca na marau, butakoca Turaga Jisu Turaga na matavuvale ya. Mataka vinaka nikua keitou sa tara neitou tutu valuve ni Kalou. Keitou sa cavuraka na yalo velavela ya ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veilomani. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, sa ciqoma Turaga na bula Turaga ni veirogorogoci Turaga ena siga vinaka nikua, bula ni veimositi. Vinaka vakalevu Turaga ni na restore-taka tale na matavuvale ya. Mataka vinaka ni siga edaidai, kerea tiko ga me masulaki na nona bula, bula vakacakacaka, dau levu na dredre e sotava na vanua ni cakacaka. Kerea tiko na veimasulaki, vaka tale ga kina, dua tale ga na isolisoli, e kalasi walu, Juta, kalasi walu tiko, dau vesuki ena bini ucu, na veibogi. Dau sa oti qo e rua na yabaki, rua na yabaki, dau tauvi koya tiko na bini ucu ena loma ni bogi, dau bogi na vanua, dau yacovi koya tiko mai na bini ucu ena mataka ni siga nidai. Vaka tale ga kina dua na text, lako sara tiko mai Savusavu, kerea tiko na veimasulaki me baleta ga na nona cakacaka. Jisu, vinaka. Vinaka vakalevu Turaga, mataka ni siga nidai. Sa masulaka vei kemuni Turaga, mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu. Kalou dau cakacaka mana, Kalou dau veisotavi, mataka ni siga nidai. Masulaka vei kemuni Turaga, Kalou, mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, vinaka, vinaka vakalevu. Tu ma cavarata ni veiyalo cala kece ga. Yalo ni vakatatao, yalo ni vakalatilati, yalo ni vakasesewani Turaga, yalo ni duidui koto ena yaca i Jisu. Tara mai Turaga na lady na veiliutaki na cakacaka Turaga, na boso beka. O ira na veiwekani era cakacaka vata na veisiga. Vakilai na yalo cala kece ga. O Turaga na yalo ni veidusi, yalo ni veiqati, na yalo cala kece ga Turaga. Cavacavuraki vei iratou e dra buka mai Turaga. Tara mai tale na nodratou ni vakasinaiti iratou na Yalo Tabu. Me ratou sa vakasinaiti na yalo vinaka, na loloma, marau, na vakacegu Turaga, na vosa tuvadea, me ratou sa veilomani Turaga. Me ciqomi na nomuni tamata tiko nikua Turaga, ni na qai laveti koya Turaga, ni vakararavi tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga, na bula Turaga, na isolisoli Turaga, e tauvi koya tiko Turaga, na bini ucu Turaga, ni qai boro bini isolisoli qo nomuni dra tawacala. Mai buru dela na me yacova na qeteqete ni yavana Turaga. E totoka na veiselesi na yagona, na masela vei tiko na yagona, e bulabula vinaka. Na sui, ucuucu vakasavataki, na saladra ni yagona, capillaries, veins, na arteries, vakasavataki, dra bulabula yagona, na vei na yagona, sema na yagona, vei tiko sara Turaga. Nona gacagaca kece loma Turaga, me totoka Turaga. Na cava beka e vakavuna tiko na tauvimate Turaga, kemuni ga ni kila Turaga. Na vosa buru beka na kesi, vakatoka vei koya, taga tu levu me kua na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Na nona tevuso Turaga, se na veigacagaca kece Turaga, veiwekani kei na bini ucu qo Turaga. Ni qai vakasavataka, vinaka vakalevu Turaga, ni qai vakatakatara Turaga. O kaciva nomuni consuming fire. Me qai curumi koya na isolisoli qo, me jiloma na veimatetaka kece ga Turaga. Kau tani na batabata, kau tani na savu Turaga. Me drodro vinaka mai na ucu Turaga, na veika kece dodonu me vakarautaka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke na isolisoli qo, me sa bula na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, na wai ni kemuni kuita ga na bula kei na isolisoli qo. Au sa tagi vei kemuni Turaga, me qai veivuke, ni qai veisotavi. Sa vakadede na kena tauvi koya na isolisoli qo Turaga. Ia nikua me ratou vakila ni kemuni Kalou e bula. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, ni a kaya na Luke 1:37. Vinaka na veivakabulai levu Turaga ena siga vinaka nikua. Au tagita na nona bula tale na Turaga. Ni dau masulaka tiko na nona cakacaka Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisotavi koya Turaga. Ka dau mai tasogo ni dolava Turaga. Au lai vakalasilasi vakatatao, cava ratou na kuku mai na yaca i Jisu. Sa sotavi ni siga nikua Turaga. Jisu ni vakabula. Turaga Jiova, keitou vakavinavinaka vei kemuni, masulaka tiko vei kemuni na text tarava, ena vuku tiko Turaga ni veilewai. Divorce case, ena mataka ni siga nikua na noqu Kalou, sa masulaka Turaga, ena mataka ni siga ni Tamaqu kemuni mo ni takoso. Gadrevi tiko mai mo ni takoso Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edaidai. Macabora vei kemuni Turaga, na veika ko ni sa vauca vata, sega ni dua na tamata. Turaga na Kalou me na tawasea, ena mataka ni siga nikua. Turaga au sa masulaka vei kemuni na veilewai qoka, na mataka ni siga nikua na noqu Kalou, na marama, na turaga e text tiko mai Turaga na Kalou, me baleta na kisi ni veilewai na mataka ni siga edaidai. Na vanua cava e sema tiko mai kina na mataka ni siga nikua, na veika me vakavuna, na veituviyawaki na mataka ni siga edaidai. Tamaqu au sa masu, na nodratou bula na gone, sa ra lelevu mai. Mataka ni siga nikua Turaga na Kalou ni solia Turaga na yalo ni veilesuvi ena mataka nikua, me kakua ni vakatau ena lewa, me kakua ni vakatau ena lawa, me kakua ni vakatau Turaga mai na dua tale na vanua, me vakatau vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Sa cabora na nodrau bula na veiwatini na mataka nikua na noqu Kalou. Masulaka vei kemuni Turaga na yalo velavela, na veiyalo Turaga e saga me kakua ni vakaduavatataki rau na mataka ni siga edaidai. Sa masu nomuni na cakacaka mana na mataka nikua, na tiki ni gauna oqo, na tiki ni sekoni oqo Turaga, nomuni na yavavala, na vanua cava rau dui tu kina na Kalou, me rau veilesuvi ena mataka ni siga edaidai. Rokovi tiko keitou sa masu na mataka nikua, sa ciqomi Turaga ni na veilesuvi tale na vuvale oqo ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na mataka nikua, text tarava Turaga na Kalou, nanumi tiko mai e dua na marama, tauvimate tiko, davo tiko na idavodavo ni tauvimate ena tiki ni gauna oqo Turaga. Sa masulaki vei kemuni Turaga na nona bula. Masulaki vei kemuni Turaga na bure delana me cavara kina qeteqete ni yavana. Nomuni na veisotavi na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na bula, ko na mamada, ko ni na solia Turaga. Nomuni na curuma yani Turaga na biau livaliva Turaga ni kakaburaki na mataka nikua. Na televisa, na vanua e rogoci kina Tamaqu. Nomuni na veivakabulai na mataka ni siga edaidai. Masu na vakabauta, masu na vakadinata. Nomuni na cakacaka mana, nomuni na vakayaco ka Turaga. Na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na veilesuvi na matavuvale ya. So tale ga era vakarorogo tiko mai Turaga. Sa sega tu ni vakaikanakana na vakamau. Sega ni vakaikanakana na vakawati na mataka ni siga edaidai. Tamaqu masu na mataka ni siga edaidai. Nomuni na vakalesuya Turaga na veilomani taumada ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na noqu Kalou na mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai. Vosa vinakataki na yacamuni, na yacamuni ga o Jisu, sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Na Miracles Do Happen ena Mai TV, sa veikidavaki tale tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nidai. Vakuri tiko vei keda na text ena mataka vinaka nikua, talatala qase Ilesa. Rua tale na text qo me na nanumi tiko vei keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Noqu na e tauvimate tiko. Text tiko mai qo e dua na gone yalewa, tauvimate tiko na marama na tinana. Text-taka tale tiko ga mai ni rau dau veivala. Levu tiko na kisi me baleta tiko na vuvale ena mataka vinaka ni siga nidai. Levu tale ga na gauna rau dau veivala vakaveiwatini. Vata kei na kena ika na itoma ni text qo. Rau gadreva tale tiko ga me dua na nodrau gone. Rau se bera tiko ni vakaluveni na mataka ni siga nidai. Vanua cava sema tiko mai kina na mataka nikua, ni na masulaki tiko na ulutaga qo, vata kei na karua ga ni text, masulaki na bula ni Lani, form 4 tiko ena Jasper Williams High School mai na siti ni Suka, mai Lautoka ena mataka vinaka nikua, nanumi tiko na nona bula ena mataka ni siga nidai. Masulaki rawa mada ga vei keda na rua na text qo ena mataka vinaka ni siga nidai. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga Jisu na text wili rawa vei keitou Turaga ena mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataka yani vei kemuni Turaga ni kemuni ga Turaga ni na takoso, kemuni ga Turaga ni na veivakabulai ena siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Turaga na gone yalewa e text tiko mai Turaga na bula ni tinana Turaga. Tauvimate tiko Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Vakadinadinataka Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua Turaga. Kemuni Turaga na Kalou levu Turaga, Kalou kaukauwa, Kalou qaqa Turaga. Kalou e usivita na veika kece ga Turaga. Sega ni dua na ka e dere ni vuravura oqo Turaga e yalanitaka na nomuni kaukauwa Turaga. Ena mataka vinaka nikua Turaga, you surpass all understanding Turaga. Na vakacegu e tu vei kemuni Turaga, e vakasaqara tu o vuravura. Sega ni kunea Turaga, baleta na vakacegu ya e tu ga vei kemuni. Ena mataka mataka vinaka nikua. E text tiko mai Turaga e rua na text na mataka vinaka nikua. E vakadinadinataka tiko Turaga ni sa sega ni yacova Turaga na kaukauwa ni tamata. Vanua Turaga sa sega ni yacova na vuniwai. Vanua sa sega ni yacova kina na vakanananu ni tamata Turaga. Era sa vakabauta na siga vinaka nikua Turaga. Ni o kemuni ga Turaga na inuinui Turaga ni tamata na siga vinaka nikua Turaga. Kemuni ga na Kalou e dina, duabau ga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai vua na bula ni tinana. Vinaka vakalevu Turaga ni na takoso na nodrau bula vakaveiwatini Turaga. Levu na text Turaga ni veiba, text Turaga ni veivala ena mataka vinaka nikua Turaga. So tale ga era lako curuma tu mai na vanua era vakarorogo mai kina na mataka vinaka nikua. Keitou tara ni tou tutu vakaluveni ni Kalou ga Turaga. Veiyasai Viti Turaga, veiyasai vanua Turaga i Viti, veiyanuyanu Turaga ena mataka vinaka nikua. Iko na yalo ni cudru, iko na yalo ni veiba, iko na tevoro e veivakatogani Turaga. Ena mataka vinaka nikua au sa vakarusai iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua, e dua ga na yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula, na yaca i Jisu duadua ga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai veisiko Turaga ena loma ni matavuvale ya Turaga. Ni na veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na takoso Turaga na nodrau bula Turaga ena kerekere Turaga rau dabe kina tale ga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na veisotavi, ni na veivakarautaki, ni na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na loloma Turaga ni na vakavoitaka Turaga na siga vinaka nikua Turaga. Rau saga tale tu ga me dua tale tu ga na gone, sega ni rawa tiko ena mataka vinaka nikua. Keitou sa masu Turaga ena mataka vinaka nikua me na laurai Turaga na nomuni kaukauwa. Ni dina kina na nomuni vosa Turaga, kemuni na Kalou dau veivakurabuitaki. Sucu dua na gone, soli vei keimami dua na gone tagane. Vakatauvi koya na lewa kece ga. Vakatokai na yacana Turaga me veivakurabuitaki. Kalou kaukauwa, vakavuvuli, Tama ni gauna tawamudu, Tu ni sautu. Ya na Kalou keitou masuta ena mataka vinaka nikua ni na cakacaka mana na nodrau bula Turaga. Solia vei rau Turaga na yalo Turaga ni rerevaki kemuni, yalo Turaga ni qaravi kemuni Turaga, yalo ni veivosoti Turaga, yalo ni veiciqomi, yalo ni veilomani Turaga. Au sa masu ena mataka vinaka nikua na vanua rau tu kina ena mataka vinaka nikua, na bula ni turaga, na bula ni marama ya, me rau na veisau na yalodrau Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni na takoso na nomuni Yalo Tabu, tatara na nodrau bula ni vakamau Turaga. Baleta ni kemuni Turaga Jisu Turaga ni a vauca na matavuvale ena mataka vinaka nikua. Kemuni Turaga ni na tekivu na tiko i loma, kemuni na vakacavara tale ga ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga na restoration ena loma ni matavuvale ya. Ciqomi tale ga na bula Turaga na healing ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga na text tale Turaga ni bula ni Lani, vuli tiko e Jasper Form 4. Masulaka nona bula ena mataka vinaka nikua. Sa masulaka Turaga nona bula ena mataka vinaka nikua Turaga. So beka na ka e lako curuma Turaga nona bula Turaga vakagoneyalewa ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veika kemuni sa tuvanaka nona bula. Dina kina nomuni vosa, for you alone know the plans. Ena mataka vinaka nikua, dina kina nomuni vosa Turaga ni neimami vinaka e vu duadua ga mai vei kemuni Turaga. Nona vinaka na goneyalewa oqo e vu duadua ga mai vei kemuni. Sa masu Turaga ni na veimaroroi nona bula. Masu Turaga ena mataka vinaka nikua, ke dua na ka me yaco, me yaco ga na lomamuni. Keitou tara ni tou tutu vakaluveni Kalou. Tu saqata, cavuraka Turaga na tatakoso mai ni vu ni ca. Veika e veitemaki kina na vu ni ca ena nona bula ena mataka vinaka nikua. Keitou sa tu saqata, cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ke dua na ka me yaco na nona bula Turaga, me yaco Turaga na nomuni plan, nomuni tuvatuva ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na veivakabulai. Keitou sa ciqoma Turaga na prosperity. Keitou sa ciqoma Turaga na vuku, na yalomatua, na kila ka. Keitou sa ciqoma Turaga e dua na goneyalewa Turaga ena vakatakilakilataka ga Turaga na nomuni kaukauwa kei na nomuni lagilagi ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Sa ciqomi Turaga na qaqa ni masu oqo. Rua na text ena mataka vinaka nikua. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keitou rokova, lagiti, laveti na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Masu, sega ni yaca tani. Yacamuni ga Jisu. Yaco mai neitou Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni. Vakavinavinaka tiko vua na Turaga na miracles do happen, na vanua cava eda sarasara tiko mai kina. Sarasara tiko beka mai na ivolamata se na nomuni retio yaloyalo ena nomuni loma ni vale. Sa veikidavaki tale tiko yani, vakabula vei kemuni ni sa qai sema tiko mai. Sa ni kidavaki tale tiko ga na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Nanuma duavata tiko mai ena qaqa ni masu, na veimasulaki vakayacori tiko yani ena mataka ni siga nidai. Ka keitou vakabauta ena ilakolako ni veivakabulai me lai vakabulai na luve i Jairo. Takoso tu i loma ya e dua na marama, turi na balavu, 12 na yabaki. Ni masulaki tiko vei keda na text. Vinaka. Nakelo oqo. Mai nomuni ulutaga, dou bula vinaka mai Nakelo. Nomuni ulutaga. Oi, ka dou tini kele. Ia. Vakavinavinakataka na veimasulaki yaco tiko. Ia. Meu kerea la me masulaki neitou matavuvale. Meni. Kerea la me masu. Okay. Sa i koya, nomuni matavuvale me masulaki. Kerea me masulaki neitou matavuvale. Sa donu. Io, me veisotavi na Kalou na neitou matavuvale. Naka. Naka vakalevu. Naka vakalevu. Talega sa masulaki ga na vuvale ya, qiri sara tiko mai Nakelo. Masulaki ga vata kei na bula nei Viliame. Me veivakarautaki na Kalou ena nona lesulesu tale i Nakeba. Vaka tale ga kina vei Kitione. Na yavana, kerea tiko na veimasulaki. Sega tiko ni dau taubale vakavinaka na itokani qo. Sa oti qo ka e dua na yabaki. Masulaki mada ga na qiri ya vata kei rua na text qo ena mataka vinaka. Turaga na Tamai vakalomalagi, au tagi tale vei kemuni na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au taura tiko na noqu itutu vakalevu na Kalou, sa tagica na bula nei Nau. Qiri tiko mai Nakelo na siga levu vinaka nikua. E tataunaka tiko mai na nona matavuvale me ratou sotavi. Turaga, na qai yadrava tu na nodratou matavuvale na nomuni doro na siga kei na nomuni duru buka na bogi. Ni viribaiti na nomuni agilosi kei na nodra iseleiwau. Vakasisita na nodratou itikotiko ena Yalomuni na Yalo Tabu. Sovaraki kina na yalo vinaka, na loloma, marau, na vakacegu, na vosota vakadede. Vinaka vakalevu Turaga. Au vakalatilati vakatatao na nodratou matavuvale, tagu tu levu ena vuku ni yaca i Jisu. Gase dina meca, vuvale na siga, saba levu ena vuku ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Na nodratou gagadre beka e tu Turaga, na nodratou tutu ka, e kemuni kaya na Vosa Vakabale 11:1. E tutu ka ni tamata, kemuni na iotioti ni vakatulewa. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke vei iratou, ni sotavi vei iratou na siga vinaka nikua. Eratou qiri tu mai nikua vakaraitaka na nodratou vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai laveti iratou Turaga, ni qai vukei iratou, sotavi iratou me ratou na vakadinadinataka kemuni Kalou e bula. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa masulaka na bula ni qase vakarau tu na lesu i Nakeba, ni qai veivuke Turaga. Na katuba e tasogo ni dolava. Na ka e gadreva Turaga, ni qai veisotavi vei koya. Ka beka vakailavo Turaga, nona iyaya beka e vakarautaki. Ni qai veivuke Turaga, vakarautaki beka na yagona Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. O kemuni na katuba ni sega na katuba, ni qai veisotavi na siga nikua Turaga. Ena nona bula Turaga, kei na nona gagadre, se nona tuvatuva ka baleta na nona gole ki Nakeba. Vinaka vakalevu Turaga. O ira kece na vale ni sili mai Nakeba, na vanua me na department beka na curu kina. Qai tara mai na nodratou, ratou sa veiciqomi ki vei koya Turaga. Me na sotavi na siga nikua Turaga. Vakakina Turaga na nomuni tamata e tukuna tiko mai Turaga na nona leqa Turaga, ni leqa tiko beka na yavana Turaga. Ni qai boro biu koya nomuni dra tacala mai buri delana, yaco sara e qeteqete na yavana. Me totoka na cells ni yagona Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, masela vica na yagona me bula mai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na sui, uci ni sui vakasavataki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na saladra ni yagona, capillaries, na veins, arteries vakasavataki. Sema na uto na mona veitiko sara Turaga, na navi ni yagona me sema na mona veitiko taucoko Turaga na siga nikua Turaga. Dra bulabula biu yagona Turaga, nona gacagaca Turaga, na kena sa ca ni vakavinakataka. Kena sa moce ni vakayadrata Turaga, me taucoko. Me ra cakava na nodra itavi vaka era kacivi kina, vinaka vakalevu Turaga. Au vakalatilati na vakatatao ki na nona bula, tagu tu levu ena vuku ni yaca i Jisu. Na mate beka ni kawa se mate cava tiko vei koya, e vakawaicalataka na nomuni kau ni sui, vakaviritaki sara na dra buka meli. Vinaka vakalevu Turaga, sa bula o koya na siga nikua, qai tara kina, dodo kina ligamu ni loloma Turaga. O kemuni Jiova Rafa na healer Turaga, vinaka vakalevu Turaga, qai sotavi koya na siga nikua, me sa bula na siga nikua qase Turaga. Me na vakadinadina ni kemuni bula Turaga. Ni sa vakabauti kemuni ko koya. Me sa bula vata na siga nikua, kei na nona matavuvale, Jisu ni vakabula. Dua na itokani sa toqo, ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Io. Io. Ia, ni bula vinaka. Bula vinaka. Emeni. Mai nomuni ulutaga qase. Sa bula vinaka. Emeni. Io, ni sa bula vinaka. Mai kemuni mo ni vakamacala ga mai, e? Ni ko ni vakarorogo vua nomuni retio yaloyalo. Mai. Oi. Ia, meu masulaki, me kerei meu masulaki. Emeni. Io, ulutaga meu masulaki, o noqu na e leqa tiko na matana. Emeni. Ko ga ya? Io, oya sa qai leqa na matana na vakarau i macawa sa oti. Okay. Me cava tu mai qo, kerei vua na Kalou me masulaki na nona bula. Emeni. Me sereki na ivesu ni matana e leqa tiko, sega ni rai vinaka tiko. Emeni. Ko ga ya? Io, qo i Labasa. Oh, emeni, emeni. Talega se masulaki tiko na ulutaga ya mai Labasa. My husband having a swollen right leg. Dua tale na yavaqu sa oti qo e siga rua, mosi tiko, kerea tiko na veimasulaki. Vata kei na kena ikatolu, mosi tiko na serequ imawi, kerea tale tu ga na veimasulaki, e? Na qiri ya vata kei tolu ga na ka lekaleka. Cabori tiko vei kedatou ena mataka ni siga. Vinaka vakalevu Turaga na qiri ena mataka vinaka nikua Turaga. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga na cauravou Turaga, qiri tiko mai Turaga, leqataka tiko Turaga na bula i tinana Turaga. Sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Kemuni ni vakatara me dola na platform qo Turaga. Kemuni vakatara Turaga Jisu me caka na masumasu Turaga ena loma ni porokaramu vinaka qo. Kemuni vakadinadinataka Turaga na ligamuni Turaga sa dau dina. Kemuni sa vakadinadinataka na nomuni dau cakacaka mana Turaga. Nomuni dau veivakabulai ena mataka vinaka nikua Turaga. Vica na tukuni yalo Turaga, vica vata Turaga na tukuni yalo Turaga, e rogo Turaga. Ena nomuni dau veisotavi, veivakarautaki ena mataka vinaka nikua. Kemuni ni cakacaka na vakabauta Turaga. Sa masulaka yani Turaga na bula ni tina ni gone ya Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, mai bure dela na yaco ni qeteqete ni yavana Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Turaga. Turaga, na veinave Turaga, na vei nerves kece ena mataka vinaka nikua Turaga. Na vanua lai sema kina Turaga na yaloka ni matana Turaga, kei na nona mona Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga ni na tatara na nona bula Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Me na kau laivi Turaga na buawa ni mata ya Turaga na mataka vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua keitou sa masu Turaga. Ni qai ubia Turaga na matana, na nona bula Turaga ena nomuni dra savasava. Ena vakabauta ni dua na luvena Turaga na mataka vinaka nikua Turaga. E sega tale ni dua na vanua e vakanuinui kina. Sega tale ni dua na vanua e vakararavi kina na mataka vinaka nikua. Vei kemuni duadua ga Turaga. Me na vakadinadina na nodratou bula ena mataka vinaka nikua. Sega ni kaukauwa ni tamata. Sega ni baleta na qaqa ni masu ena mataka vinaka nikua. Baleta ni o kemuni Turaga ni rawata. Ena mataka vinaka nikua. Kemuni Turaga ni veivakurabuitaki, ni veivakabulai. Keitou sa ciqoma Turaga na bula. Ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na tolu na text ena mataka vinaka nikua. Dua na marama e textaka tiko mai Turaga na swollen ni yavai watina ena mataka vinaka nikua Turaga. Dua e textaka tale tiko mai na mosi ni sereserena Turaga. Na text Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Kemuni Turaga ni na veivakabulai. Kemuni na vakayaco ka ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Turaga. Ni na qai veivakabulai Turaga na nona masela Turaga. Na vanua e vuce Turaga. Mate vuce ya Turaga sa masulaka tu vei kemuni Turaga. Tu saqata, cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu nomuni na veivakabulai na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai Turaga vei na turaga ya Turaga mosi na sereserena. Ena mataka vinaka nikua Turaga. Keitou sa ciqoma na bula ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga nomuni takoso Turaga. Ena mataka vinaka nikua Turaga na veika kemuni rawa ni cakava. Na veika Turaga e rawa ni cakava Turaga ni dua na tamata e vakabauti kemuni. Ni dina nomuni vosa Turaga. Kevaka e vaka na sore ni mosi tani mai vakabauta. Keimami tukuna vua na ulunivanua oqo me toso, ena toso. Keimami vakabauta na mataka vinaka nikua. Ni na veivakabulai Turaga vua na cauravou e qiritaka tiko mai na tinana. Kemuni na veivakabulai Turaga vua na text lako tiko mai na mataka vinaka nikua. Tolu na text Turaga. Baleta ni keitou vakabauta na mataka vinaka nikua Turaga. Kemuni na Kalou Turaga ni rawata. Because your name has never changed. Your name is the same yesterday, today and forever. Vinaka vakalevu Turaga na yaca ni bula oqo Turaga, yaca ni qaqa. Keitou mai tutaka ena mataka vinaka nikua, keitou sa ciqoma. Ciqoma Turaga, ciqoma. Keitou sa ciqoma Turaga na bula ena mataka vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu keitou masu. Sega ni yaca tani, yacamuni ga Jisu. Yaca mai neitou Turaga, vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Dua tale na itokani sa toqo, ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula. Io. Ni bula vinaka. Emeni. Mai qase, nomuni ulutaga, keitou sa vakarorogo. Hello. Emeni, keitou rogoci kemuni tiko. Hello. Mai. Io, dou bula vinaka na turaga talatala. Emeni. Dou na rogoca ga na domo qo, dou sa kila, koya leqa tiko na duruna kei na dibi qo i Lamasa. Emeni. Ni mate ni qase beka. Kerea tale nomudou veimasulaki ni vakadinadinataka tiko na ka dou cakava, vinaka vakalevu sara. Masulaki vei keimami na valeqai tu na veibula. Nuitaka ni na mana tiko na cakacaka vinaka qo ni veigauna kece mai muri. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vakabauta tiko mai na Turaga na vanua o sema tiko mai kina ena mataka ni siga nidai. Jiova na neitou Kalou, keitou sa cabora vei kemuni Turaga na ulutaga qiritaki tiko mai na mataka ni siga nidai. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na text, vinaka vakalevu Turaga na qiri, vinaka vakalevu Turaga na qiri vakayacori tiko mai. Ena mataka ni siga nikua na Kalou, keitou sa tu saqata na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto, yalo ni veivakatotogani na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga me tekivu mai na bure delana, me cavaraki na qeteqete ni yavana, nomuni na vakayaco ka ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu Turaga na veisereki, vinaka vakalevu Turaga na veivakataucokotaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nona bula Turaga ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga me na tukuni yalotaka na nomuni cakacaka mana ki na nona bula, ki na nona matavuvale ena mataka ni siga nidai. So beka Turaga na Kalou e sega ni wiliki nodra text na mataka nikua, sa masu Turaga ni ceguva na yalo Turaga na Kalou e volai mai kina na text Turaga, nomuni na veisotavi na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na porokaramu oqo. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou vei ira sarasara sara mai vakayawa Turaga na Facebook se na ivolamata, vei ira era sema tiko mai na nodra loma ni vale, sa masu ni keimami na votai vakatautauvata na veivakarautaki ni Yalomuni na Yalo Tabu na mataka ni siga nidai. Masu ena vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca, yaca ni Luvemuni ga o Jisu, sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, na Miracles Do Happen ena Mai TV, sa mai toboki keda koso tale tiko ko gauna ena mataka ni siga nidai. Sa ka levu na vakavinavinaka na nomuni dau sema mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu vei keda eda qiri rawa mai na mataka nikua, vei keda eda dau veitokoni wale tu ga mai. Sa vakatetei tiko yani na vakavinavinaka. mai vua na veiliutaki, teveli ni veiliutaki, na qase levu kei na radini qase levu ni New Methodist Christian Fellowship ena mataka ni siga edaidai. Na ilumu kei na blessings ka rau veidigitaki mai kina vei keitou na nona tamata dauniveiqaravi, ka keitou sa vinakata me keitou mai veitalatala kina ena mataka nikua, ka keitou sa sereka yani na vakacegu, na veivinakati, na veivakataudeitaki, na blessings mai vua na Kalou, na ilumu mai vei rau na nona tamata, keitou sa mai vakadewataka ena mataka ni siga edaidai. Na Miracles Do Happen ena Mai TV, na isevu ni noda vanua. Da vakavinavinaka vakalevu ena mai cake ni noda koro turaga, vakayacori tiko yani kina na katokatoni qoka. God bless you all in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.